He dâng hên tâm ăp nơm he ma ƀư gay ma kah nau neh jêng Kôranh Brah. Gay ma kah đŏng nau sôt rmanh Kôranh Brah. Jêh ri gay ma ăp nơm he kah gĭt bu nau nây ma yor he. Tâm ăp nơm he sŏk dơn kapŭng kachok. Jêh ri he sek uănh tâm nuih n'hâm he. Gay ma nau mbơh sơm. Lah ueh Kôranh Brah dăn he hăn pe ƀon. Lah ueh Kôranh Brah hŏ ngên tâm mham Kôranh Yêsu Krist, jêng khlay hô ngăn. He pơk ndrel tâm Nau Tâm Pă Uănh, mrô 737. Gâp răk trong mâu treh, jêh ri khân ih răk trong treh, gay ma he saơ, he răk tâm nau nhêt sa, gay ma he gĭt tâm nau nhêt sa aơ ma păng jêng. Ri bu nau geh nau mprơ, ri pơk Nau Tâm Pă Uănh, mrô 37. Tơlah bu nơm nau mprơ mhe nây tâm 37, gâp dăn răk ta. Gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may pô aơ. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Tâm ban pô nây lĕ jêh păng khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Yorlah tâm ăp tơ̆ khân may sa piăng let aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng văch. Yor ri mbu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu tâm gôp ma săk păng. Nơm nây jêng tih đah nglay săk jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri lĕ rngôch bunuyh mbu nơm nhêt sa ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ. Yorlah mbu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ ƀrăk lơ, păng mâu văng dơn nây jêng săk jăn Kôranh Brah. Pô ri păng dơn nau bu phat dôih dôl păng nhêt sa. Yor nau nây, geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah he seh uănh êng săk he nơm lor, pôri bu mâu phat dơ̆ ôh. Lah ueh Kôranh Brah. Bu nơm hŏ geh kapŭng mâu lah kachok nhhar ta yang. Jêh ri oh nô mra ndơp ăn ma khân păng. Lĕ rngôch phung kon se Sunday School, khân păng geh măt ndrel ta đŏng. Lah hŏ geh jêh ri dăn joi kuăl khân păng. Tơlah bu nơm ê hŏ geh săm nhhar ta yang, dăn he.